Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Musáferor zindigi, zindigi no bazi ól. Yián honíkkare buzáiyore buzái fare de hotá no. Yián tuñí honnó uggwá maincóre zodi fún gorí, bái, bidecó maincé haçe ni yián, bidecór mazé mane háiye ni yián hoilé, decót uggwá mani asé de ítare tuñí buzáiyore hora no faribá. Ítar dóilla gorib, ítar dóilla besára, ítar dóilla ocántir mazé honíkka nái. Yián híte baade, yá tar uggwá bidec kaçe de híte baade, honíkka no buzibó. Tuñí zendilla hoibó hoógoi. Tuñí góror mazé asó de, decór mazé asó de, udár maiyara hoódde, dinor gín dine hamaiyara hoódde, híte de tar mazé bidec kaçe de mane goi 10 lak thiañ diyé de fúnile ítar matá hoóle dagoi. Ó mar, íte hame gorí félar, íte bókka hamaiyé félar. Íte noó ki cúk mazé, íte noó ki aram mazé en buzór. Ó bazi, ze niki bidec kaçe, íte be hoibáre de bidec kiyóre hoó de, musáfiri kiyóre hoó de. Íte gúnzaileyó ham gorédde, tattir mazé fecá goittó zailé, fekána goittó zailé yó ham gorédde. Gaa dúwadde yó ham gorédde. Bát rañdedde yó ham gorédde. Maincór uore ham goittó giyé yó ham gorédde. Mane ítar fura zindigi zetódin mula bidec hoó de yíanor mazé musáfiri gorér, etódin mula ítar hamor mazé, ítar ziran hoó de íba nái. Ze ók goi, zibá ók goi, ze hálotor uore ók goi. Mone hoilé íte cúkkor ham gorér. Tuáñttú lage de yián cúk bóli aró, tuáñr yián bodde hétolla, tuñí hítar yián dehó de hétolla, tuáñttú cúk odde ladde. Mogor ham hoó de yián cúk nái duniyar mazé. Cúk óite bóli aró, maincé ham gorí aró thiañ no dito. Ek zonor zebottú ar zonor thiañ niyalon hoó de yián, yián asán no. Yián bicí mockil duniyar mazé. Mockil ne asán, tui ar zonottú udár mazé saiyó. Ar zonor zebottú thiañ niyalaití ham gorá foré. Yián asán hotá no. Yián tuñí zodi thiañ hamaití asán, thiañ bicí cúk, thiañr kodor buzíte mon tákile ar zonottú udár mazé saiyó. Gale no hoité sokóttu aibó, no hoibálla. Soké hoó no bóli aró, no dim bóli aró. Yián no dim hoité deri goró de gile tuáñre hon torika loi no dim hoité bafedde. Ki hoilé tuñí buzíba de, uá mui no dim de, na no dibar, yián bafedde. Hoité deri goró de gile, zuab dite deri goró de gile. Yián nam óilde thiañ. Thiañ ek zonor zebottú ar zonor zebor mazé aiyón asán no. Toi manúic íbaye bidec kaçi aró tuáñre 10 lak thiañ dedde, buzí faron né? Toi baade bidec kaçon asán no. Nize hamaibó, nize rañdíbo, nize háibo, nize gúm zaibó. Thaim motabek uçí aró hamot zoó foribó. Eçe bóin nái, bái nái, baf nái, egana nái. Tuáñre thaimor uore tuli dibálla. Toi tar baade ela ki bóle hoilé, decór mazé uggwá endilla manúic uggwá nái uá, hor hobar nahá, górot táiti, bari nodile nahá, aní nodile nahá, dui nodile nofindé, manúic íbattú usár gorí táiyo, bidec aiccé dé, endilla uggwá manúic aiccé dé, tuñí sinó dóti gorí usár gorí táiyo. Hítattú dua, zargín tattú dua forer, zargín tattú fiñdá forer, zargín tattú fat diya forer, zargín tattú há forer, zargín tattú gorá forer de. Toi yián nam óilde musáfer bidec. Toi bazi bidecor mazé asé de, hínolla tuáñra dua goijjó.